cantante sin autotune versus con autotune. Comenta, ¿quién canta mejor? Vamos a ver, ¿ok? Bueno. Tiene buena voz. Pero bueno, este es otro nivel. Me levanto un baño. Oh, mira, Peso Pluma. Es veneno, da para arriba y de muy buena calidad. Pues no canta Me mal. levanto un baño y luego me pongo a forjar. Pero claro que aquí Es suena veneno, otro da pa' nivel. arriba de muy buena calidad. ¿Qué es esto, amigo? Él ni siquiera la canta, loco, pero bueno. Oh, mira. Es Cristel, se llama así, ¿no? Pero no, mil veces prefiero la versión.